Ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo necompany ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza ukatoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chitageka ibere chiabutokire igoro ye chinsa inye chia bono botuko omwanchi omorigere o Getembe TV bwairire buya ande onsi ase otosonchete korwa eke nekionga chinsa inye weekend ase enchera y'obweng'e Veni Nyaboke korwa ase omonwa bw'ebimenyererio Havira Kariri korwa estudio ya kabere nere okwana buna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera y'oboikeranu inche Catherine Nyaboke abana intwe goika omoerio. Omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo agenderere gokora etaro yaye ase chinsemo gose chikaunti ao ime y'ense ya Kenya ase agenderere kora emerobero ao eri gosira ebiombe na abang'ina emerobero emanyekaine buna empowerment programs. Gokwana rituko ria rero korwa ase ebunge ya Kangundo ekaunti ya Machakos, omosike Kindiki nigo asiorire buna eserekari nigo erache kobwatania abakenya korwa ase chinsemo ao ase boigo abakagokwanera emerobero ya serikali yokorigeria abasae amabaga y'emirimo. Ama mnataka nikuja hapa kuongea mambo ya shares? Ati kuna wale walichagua serikali, hao ndio wanashughulikiwa, wale wengine wangojee. Hiyo ndio mnataka? Kwa hivyo nataka niwaambie tutasimama na nyinyi, na kwa niaba ya rais nitangaze nikiwa Kangundo, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma kimaendeleo ati kwa sababu ya vile walipiga kura huko nyuma. Sehemu zote za Kenya, kaunti 47, maeneo bunge 290 yote na wodi zetu 1450 sitapata maendeleo na huduma ya serikali bila ubaguzi, kwa sababu ile serikali imechaguliwa ni serikali ya Kenya mzima, sio serikali ya pande moja. Serikali hii kwa manifesto yetu tukasema, kwa sababu kuna walimu wengi ambao ni qualified na hawana kazi, wako nyumbani wanateseka. Tukasema kwa manifesto, tukaahidi tutaajiri walimu 116,000 kati ya 2022 na 2027. Niko na report card katika hiyo target ya 116,000 teachers in 5 years, miaka miwili pekee tumesha ajiri walimu 76,000, 76,000 already employed. In December tunaajiri wengine 24,000 ifike 100,000 na tutafika hima kidogo. This year tutaajiri wa polisi 10,000. Tuta ndio tunasema wengine wapate kazi mtandaoni, wengine wapate kazi kwa ground, kazi mtaani. Sasa hivi tunavyo na tuajiri vijana 100,000, 110,000 kupitia Mujumbe okikuyu omosike Kimani Ichung'wa oyu boigo omorai bwa bara abange ase ebunge enene nigo aasiorire abakenya buna eserekari nigo ase eserekari goetera ewizara ya chisemi nigo yabwatokire chibesa gochia ase chisukuru buna enchera eyemo yogosira chisemi. Ichung'wa nigo atebire eserekari yabwatokire chibilioni 22 ere gosira chisemi ase boigo yabwatokire chibilioni 5 buna enchera eyemo yogoakanera aborokigwa chibesa chiamatemwa. Chochezi ya barani wanasema ati pesa ya elimu imetolewa ndio imekuja kwa economic empowerment. Shame on you. Na nitaambia tena shame on you. Pesa ya empowerment ni pesa ambayo viongozi wanajitolea. Rais, naibu wa rais atoe yake, mheshimiwa wenyu atoe yake, na sisi tusaidiane. Pesa ya education, capitation ya shule za Kenya. We are only in June, lakini niwatangazie pesa ya capitation ya mashule yetu yote ya msingi, secondary schools. This week Ministry of Education imeachilia bilioni 22. 22 billion shillings has been released for our school capitation program. A further 6 billion shillings, and we have made sure that has happened in the National Assembly, to ensure that no child in Kenya will miss their exams on account of examination money. All the children of Kenya will have their exams paid for by the government of Kenya, and we have budgeted 6 billion shillings. Kwa hivyo wale wanazunguka huko kwa barabara na propaganda ati pesa ya empowerment ni ile ya capitation ya shule, mutakula huu. Wiki hii Wizara ya Elimu imeachilia bilioni 22 za school capitation. Hiyo ingine pesa itafuata, watoto wetu wasome. Watoto wasome huu. Sababu walidhani ya kuwa program ya elimu hai, ile mambo ya university yenye ilikuwa na matatizo imetatuliwa, inasonga. Kwa shida ya fedha ikakwama kidogo, ndio hiyo nimewatangazia wiki hii 22 billion imeenda kwa Tutigarite ase ensemo ya Kangundo ime ye kaunti ya Machakos egatia barai bari barengera omokonyi bwa bwense nigo siasa chiabetanse kere bakwana ase abange babo barorokana bakomomocha oyo kabere omokonyi bwa bwense omosike Rigathi Gachagua ase babere bakomoboria atigane emirobiri ya Kenya Kwanza osatigane komocha emirobiri ya serikali ya Kenya Kwanza eyo erengete gokonya abakenya. Tunawaambia tafadhalini, wacheni kuwa wachoyo. Gawa, kuja hapa Kangundo, ongea na wananchi. Ukipata wale wanafanya biashara ndogo ndogo, umuongezee 3,000, 4,000, 5,000 yake. Si hiyo ni maendeleo mzuri umefanya hapa? Sio mambo ya fitina kila saa, huyu amefanya, ule hajafanya. Hiyo ni siasa ya zamani ambaye imepitwa na wakati. Na mimi ningependa nitoe challenge hata tukiwa hapa Kangundo kwa viongozi wote, mpaka marafiki wangu wale wako katika chama ya Wiper, niwaambie mimi naona mmepata marafiki wapya. Si mbaya kupata rafiki, lakini ukipata rafiki chunguza kwanza ni nani. Usikaribishe tu kila mtu. Mnajua huyo rafiki mpya wamepata, kati ya sisi na wao, sisi ndio tunamjua zaidi, tunajua tabia yake, tunajua. Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security. And for those who imagine that the unfortunate events of last year, June, is something that you will incite Kenyans with, please, mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yoyote hata mmoja kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati mupiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space not for divisions along ethnic lines, generations of our young people. We are a nation of many generations and we will not allow you to weaponize one generation of young Kenyans against other Kenyans. Sababu tulipokuwa tunatafuta kura tulisema sisi tutainua watu kutoka hapa chini tuwapeleke juu, bottom bottom, na hiyo ndio kitu tumekuja kufanya siku ya leo. Lakini wale wengine wanasikia vibaya sisi tukikuja kuinua akina mama. Sasa sisi tukikuja kuwasaidia yao, mbona wanasikia vibaya? Na tunawaambia ya kwamba sisi hii kazi ya barabara, kazi ya soko, kazi ya kahawa, kazi ya majani chai, kazi ya hospitali, kazi ya SHA, kazi ya walimu, hii kazi yote sisi tutafanya sawasawa, na ikifika 2027 tutapatana hapa tukanyagane, tujue nani alifanya kazi na nani waporojo. Na mimi nataka niwaambie, mwambie yule kijana wenu, sisi huyu ambaye wako Tikombo hivi tunamjua vizuri. Na ase ensemo buna eywo ase ase ensemo y'omoroberi onga buna oyo bogosira abang'ina nabo igo ebiombe aa nigo omokonyo bene omorai bwense omosike Farouk Kibet arabarai bande ase ebunge ya Kimilili egotoka ekaunti ya Bungoma omoroberi obagokwariganiwa na omojumbe bwa orogongo rwo omosike Didmus Barasa. Gati abarai bari bakwana nigo anene mono korwa ase serikali ya Kenya Kwanza nigo baigerera emeroberi ya serikali na goteba nigo erengete ensemo ase nigo erengete gokonya abakenya ase boigo bamochia ensemeri yokwamireria eserikali. Nyinyi mungependa tufanye kazi pamoja ama tutengane? Tutengane, sio? Na tumwambie ule mkabila aende. Mnataka kubaliana tufanye kazi pamoja ama tutengane? Pamoja kabisa, twende mbele kabisa. Tuwaambie Wakenya hawataki siasa ya uchochezi. We want to remain focused on what we promised you as a people of Kenya. We promised you that we will build modern markets. And when we build modern markets, we will have an economic empowerment program under the bottom-up economic transformation agenda that will empower ordinary Kenyans who have been small-scale business owners to become real stall and shop owners in the markets we are building. And that is where we are here today. So wale ambao hawaoni vile ujenzi wa soko unashikana na ujenzi wa manyumba, unashikana na ujenzi wa barabara, unashikana na mambo ya chakula ya subsidized fertilizer ili kuboresha kilimo, hao ndio hawaelewi economic empowerment ya wachuuzi wadogo inaambatana na hayo mambo yote. Ile grupu ambayo inataka kuleta maendeleo Kenya, ile grupu ambayo inasema makabila yote ya Kenya ni sawa, ile grupu ambayo inasema kina mama wapate fedha ya kuwainua, hiyo grupu inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Hivyo si tunataka watu wanaunganisha wa Kenya kwa sababu ya maendeleo. Na ukiona hapa Farouk Kibet, unaona hapa majority leader, unaona hapa our governor Lusaka, kila kiongozi amekuja hapa, amekuja kuhakikisha kwamba wewe wa chini umeinuliwa juu. Leo wanazunguka kwa barabara all over, asira asira, wanasema ya kwamba sisi ile pesa tunatoa hapa sijui, oh, mbona mnatoa pesa kwa wamama, mbona mnatoa mchango kwa vikundi za wamama? Ukiangalia rali zao leo, magari ambazo zinawafuata ni magari hamsini. Magari ngapi? Hamsini. Hata mkitumia gari nne, ile mafuta mnaweka hizo gari zingine, mlete hiyo pesa msaidie wamama. Si itakuwa tu kama sisi kusaidia wamama hivyo namna hiyo? Lakini mnasema oh, mnatoa wapi pesa? Na nyinyi mnatoa wapi pesa ya kuzunguka all over? Lakini Kimani Ichung'wah na wabunge wengine wakasema lazima tupitishe ile bill ili wakulima wa hapa Kenya hata hao wanufaike na ile miwa ambayo wanakuza waweze kupata mfukoni. Tunajenga mahospitali, maneno ya SHA walisema hii SHA haiwezi fanya kazi, haitasaidia mtu. Saa hizi wale wote walikuwa wanapiga kelele maneno ya SHA, saa hizi wamenyamaza, kwa sababu SHA inasaidia wananchi. Sisi tunawaambia wajipange, kwa sababu hapa mbele itakuwa ni moto. Tutang'ang'ana na wao, wao hawana ajenda. Mwancho mulane chitaika 15 chiabutukire tokogenda ase omotumo moke korwa ase estudio ya kabere tokogenda chituka ngwirana tore ase eka getari getambe tosikare. Enyagitari ya Medford nigo egobareriria a free consultation ya maiso naboigo amaino tariki 13 goika tariki 14 chi'omotinyi gatano na rimo omwaka oyega ase ensemo ya maiso mbakore chinsemo buna lens replacement, frame replacement, eye examination, colored vision, checking eye infections na allergies, diagnosis ya eye allergies, ensemo ya maino mbarigeri dental consultation, routine checkup, dental root treatment, pulpectomy, pulpotomy, denture installation, dental extraction, full mouth scaling na normal filling. Ayerera aserit keriga uzetariki chiga asamange nabo okobakera esimi ase namba 0101 001 127 gose 0762 105 575 batarere ase enyagitarega erase para ya Kisii Referral Hospital Road. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mang'ana watika kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo togokora live streaming ya mang'ana maya chivideo ne bipindi bya Gatembe ao ao ngakiende yonsi inyora ng'a nkwetera ase e official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chivideo cheto boigo share n'abasani amo neamate eryo baigokie bemanye nawe semia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere eryo onyare kobagokoyanyora chingaki abikirwe ase omtandao Getembe Television Network eke nakyo ekeunga kiamwamogusie. Karibu sana naende ase entunda ya kabere nabo igo ey'omwere bw'ekionga chinsanye wikendi ngendere komanya egati aria abeire kagwatuka anene mono kora ase ensemo ere ya siasa. Muwaziri omonene omosike Musalia Mudavadi nigo arure okobora gochia ase abanto ba orogongo rwa Mount Kenya gosoa ase serikali ya Kenya Kwanza eywo ekorana na omorai bwense omosike Daktari William Samoei Ruto gokwana ase omoyega bwa amatanga ayamo ensemo ya Sabatia ime ye county ya Vihiga. Mudavadi nigo atogire okobwatana kwa omosike Raila nabo igo Ruto ase boigo arure okobora gochia ase abasae gotumeka emitandao ase enchera ere engiya. We have to work together. Not too long ago, President Ruto and myself were on the front line campaigning for our elder brother, Raila Odinga, to become the chair of the African Union Commission. That again was a way of saying that we can work together going forward. So even now, I want to tell you people, we can work together. Raila is somebody whose faculties are intact. His faculties are fully intact. And Raila has made the deliberate decision as the leader of the ODM party to make sure that ODM partners with Kenya Kwanza in moving forward and tackling the challenges of this country. Please remember what I have said. With his full faculties, he has a reason why he wants people to work together. So let us work together. Let us not look at things from always the black and gray agenda or black and white. There is a good moment tukienda mbele. I want to encourage the young people because from where I sit as Minister for Foreign Affairs, we are beginning to see a lot of changes and countries are beginning to behave very differently when it comes to their laws and how they are going to implement them. I would like to encourage especially the young people, haswa wale vijana, kwa sababu nyinyi ndio mna nguvu, ndio mna energy, ndio mnataka kutembea katika ulimwengu, ndio mnataka musome kwa university kule ng'ambo, mnataka mufanye biashara kule ng'ambo. I want to say this. Hii kitu ya social media which we all like and we are not saying don't use it, lakini tafadhali be reasonable and careful when you use it. Be careful on how you use it. Because what is happening, as you have seen, the United States has now said Muwaziri w'ekigancha gia serikali Omosike John Mbadi nigo aigiririe serikali yabo mogose broad based government ase boigo atogire egetambukero kia omorai bwense Omosike Daktari William Samoei Ruto giokobwatania abanto korwa Luo Nyanza ase serikali na kogenderera kobakorera amagenderero. Mbadi boigo nigo agenderere kwegera emerobero yogosira ebiombe aa gose empowerment eywo egenderete chinsemo aa ime y'ense ya Kenya ekorawa na omokonyi bwa omorai bwense Omosike Professor Abraham Kithure Kindiki. Wakati Ruto alichaguliwa miaka miwili iliyopita, alipata uchumi ya Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Unachaguliwa na deficit ya nchi ni trilioni 1. Unachaguliwa na deni hata ujui utalipa namna gani. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi. Kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka. Si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda. Hakuna maneno ingine. Na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo chake. Vile anachapa kazi. Vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu. Na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali. Na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani na sisi ndiye tunachunga pesa? Hata mshahara yote wale wanakula mshahara ya Kenya mzima, hata president mwenyewe mimi ndiye ninaweka sei ndiye apate mshahara. Nikikataa kuweka sei, hata rais hawezi pata mshahara, hata Oscar Sudi hawezi pata. Omogavana bw'ekaunti ya Kirinyaga, omosike omosubati Anne Waiguru nigo arure okoboria gochia ase abanto, naboigo abarai be ching'encho gose chinsemo chionsi gotwara amasikani barabwo ase abanyene buna enchera eyemo yogotanga chiburaburu. Waiguru nigo atebire nache kogenderera gosanga ebirengero na abarai ao naboigo abanto b'ensemo yaye buna enchera eyemo yokoirobera ase siasa chire motwe chi'omwaka 2027. Watu siku hizi nimesema wameerevuka sana, na siku hizi vile siasa ilikuwa inafanywa kitambo, mnadanganya watu, siku hizi haiwezekani. Hakuna kitu ambazo unaweza sema umefanya na haujafanya, kwa sababu ukimaliza kusema tu hivi, mtu ashaonesha amesema amejenga, lakini hajafanya nini? Hajajenga. Ndio kwa sababu unaona mimi nimenyamaza, mimi nimenyamaza, niko kazini. Hii muda ambayo tuko nayo hapa tunafanya bajeti ya Kirinyaga, na kama hamjui, Kirinyaga ni amongst the lowest financed counties. We are sixth from the bottom out of the 47 counties. Ukihesabu kutoka namba last chini, sisi ndio namba sita, pesa ile kidogo tunapewa na serikali kuu. Kwa hivyo mimi kama gavana sina hiyo luxury ya kushinda nikiongea. Mimi nikimbie nikitafutia watu wa Kirinyaga kule maendeleo itatoka, kwa sababu hiyo pesa ukiangalia sana sana development tunabaki na 1 billion shillings. 1 billion only for development. Ikipita kama hii mwaka ambayo imepita imepita ikafika 1.2. Mwaka huu tunatarajia maybe itafika 1.4. 1.4 for development. Hiyo ndio watikazi gavana amepewa na hii Kirinyaga yote. Kwa hivyo lazima ningefikiria ni nini ingeweza kusaidia watu wa Kirinyaga, nione vile investors, collaboration, development partners wanaweza kuja tushirikiane, waongezee kule hatuna sisi, tufanye bajeti yetu na county assembly, tuone vile tunaweza Mombasada ase ekiombekire kia United Nations ime ense ya Kenya omosike Ababu Namwamba naboigo omoambasada korwa ense ya China gocha ense ya Kenya omosike omosubati gwo Haiyan nigo bakwaneire obuya bwa omorembe ase chinse chiria chigokina. Babere abwo nigo batebire omorembe noganeire ase chinse chia orogongo rwa Africa anene mono buna enchera eyemo yogokinia uchumi. In our national anthem and in the call of Harambe, which means pulling together. And as we say in Africa, if you want to go very fast, you walk alone. But if you want to go very far, you walk with others. And you cannot walk with others without dialogue, without understanding. Where dialogue is missing, ignorance fills the void. Around the world, we hear rising voices of intolerance and xenophobia, amplified by online misinformation and hate speech. In our fractured world, dialogue is not optional. It is essential for building bridges of understanding and trust. Is in urgent need of great ideas, shedding light on the way forward and open minds to bridge cultural divides. Cultural differences should not act as source of confrontations, but rather driving force for progress. To build a global community of shared future for mankind, each civilization should pursue harmony through diversity and seek common grounds while reserving differences. Oyu no omoambassador wa Kenya gochia ase chinse chia obomo bwa isiko ase United Nations omosike Ababu Namwamba naboigo omoambassador bwa ense eria ya China gocha Kenya Wo Haiyan nabo bakwanire gose nabo bakorire chinkwana anene bake nabo bagochi gotoikera omwero bwa ekionga chinsa inye eweekend ase enchera ya obwekeranu. Inche Catherine Nyaboga Veni Nyaboke korwa ase omona bwa emanyerero Havira Kariri korwa estudio ya kabere nero ogonkonya kwane kebuna chibicha na amaruingo ekero chire ase enchera ya obwekeranu korende ase egeka getari. egetambe ngokomanya buna ndoche DJ O oikire ime ye studio nigo arache gokoira ase omorobere o Weekend Jam bwegokia bweseme naboigo bwemanya amo nere tomerane rituko ria ankio. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gross naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Medfort nigo ekobarareria rituko ria Oncology Care Clinic, abwo ase babwate omomanyi o igoro mono bw'amang'ana.